សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី Silicon Valley Bank ជាធនាគារនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីធនាគារផ្សេងៗផងដែរដែលមានមូលហេតុដូចគ្នាចឹងដែរដែលធ្វើឲ្យធនាគារទាំងនេះដួលរលំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចឹងមុនដំបូងយើងត្រូវនិយាយអំពីតើប្រព័ន្ធធនាគារ Banking Systemតើវាដំណើរការយ៉ាងណាហើយវាមានហានិភ័យយ៉ាងណាតាមធម្មតាដោយបងប្អូនដឹងហើយកាលណាយើងដាក់លុយនៅនឹង bank គេយកលុយនឹងទៅឲ្យអ្នកដទៃខ្ចីកាលណាយើងដាក់លុយនៅនឹង bank យើងប្រហែលជាអត់មានបានចុងការអ្វីតតែសោះឬក៏ចុងការតិចតួចកុំវិញវាឲ្យវាជា 0.02%ការពេល interest rate វានៅថោកឥឡូវនេះអាចជា2ឬក៏ 3% 2ឬក៏ 3% ជាចុងកាក៏ប៉ុន្តែដល់តែពេលគេយកលុយយើងទៅឲ្យអ្នកដទៃខ្ចីគេមិនយកចុង2ឬ 3% ដូចតែទេចុងអាចជា 5% 7% អីក៏មានដែរស៊ីសងតើ interest rateអត្រាការប្រាក់ interest rate អត្រាការប្រាក់នេះគឺជាអត្រាការប្រាក់ដែលសម្រេចដោយធនាគារកណ្ដាលដែលជា Federal Reserve អូខេអានឹងរបៀប bank ចឹងឯងម្ល៉េះហើយគេយកលុយយើងឲ្យយើងចងការ zero ឬមួយក៏បន្តិចបន្តួចហើយគេឲ្យលុយហ្នឹងទៅអ្នកដទៃខ្ចីហើយគេយកចុងការចាលខុសគ្នាប្រមាណអានឹងគេចំណេញគេអានឹងនិយាយឲ្យសាមញ្ញឲ្យងាយយល់អ្វីបន្ថែមទៀតដែលគេយកលុយយើងទៅធ្វើគឺថាគេយកទៅធ្វើអ្វីផ្សេងទៀតជា investment ជាវិនិយោគវិនិយោគ investment investment នឹងវាអាចចំណេញឬក៏អាចខាតដូច្នេះអានេះជារបៀបដែលធនាគារយកលុយបញ្ចូលហើយយកលុយបញ្ចូលនឹងទៅធ្វើជាវិនិយោគដោយឲ្យអ្នកដទៃខ្ចីឬមួយក៏គេធ្វើវិនិយោគនឹងអ្វីមួយផ្សេងទៀតបន្តមកទៀតខ្ញុំចង់និយាយអំពីធនាគារមួយមួយហ្នឹងវាមានអ្វីខ្លះខ្ញុំនិយាយពីមុនគឺថាធនាគារមួយមួយវាមាន insurance ការរ៉ាប់រងបើសិនណាធនាគារនឹងវាដួលក៏ប៉ុន្តែការរ៉ាប់រងនឹងគេទទួលធានាតែ $250,000តែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងបើសិនណាជាយើងដាក់តិចជាង250,000មិនជាបញ្ហាទេយើងនឹងយកលុយយើងបានមកវិញក៏ប៉ុន្តែឧបមាថាយើងដាក់លើពី $250,000តាមច្បាប់ insurance តាមច្បាប់ការធានានេះគឺថាគេឲ្យយើងតែ250,000ទេអ្វីដែលលើពី50,000គឺថាយើងនឹងខាតអូខេយើងនឹងបាត់បង់បើសិនណាបងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកអានឹងគេហៅអ្វីគេហៅថា FDIC អានឹងជាការធានាអានឹងជាការធានាដែលនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបងប្អូនទៅធនាគារមួយមួយគេមាននិយាយអំពី FDIC អានឹងគេនិយាយតើគេធានាប៉ុណ្ណាជាទូទៅគឺ $250,000បន្តមកទៀតខ្ញុំចង់និយាយអំពីធនាគារវាមានហានិភ័យហានិភ័យវាមាន3យ៉ាងទី1គេហៅថា liquidity liquidity anyway liquidity ទី2គេហៅថា interest rate risk interest rate ហើយទី3នេះគេហៅថា credit risk credit អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីមួយមួយហ្នឹងតើមានន័យយ៉ាងណាខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី credit risk មុនគេពីព្រោះអានឹងងាយយល់កាលណាយើងនិយាយអំពី credit risk ជាធនាគារបានន័យថាម៉េចដូចខ្ញុំថាអញ្ចឹងយើងយកលុយដែលគេដាក់នៅក្នុងធនាគារយើងឲ្យអ្នកដទៃខ្ចីខ្ចីដើម្បីយើងយកចំណេញចុងការក៏ប៉ុន្តែបើសិនណាអ្នកដែលខ្ចីលុយពីធនាគារហើយមិនអាចបង់ឬក៏យើងថាសងបំណុលនឹងវិញអានឹងបានន័យថាម៉េចបានន័យថាធនាគារអាចបាត់បង់លុយថាម្ល៉េះហើយវាជាហានិភ័យ
ហ្នឹងជា credit risk ទី2យើងនិយាយអំពី liquidity risk liquidity risk បានន័យថាម៉េចកាលណាគេថា liquid បានន័យថាបើយើងមានទ្រព្យសម្បត្តិយើងលក់វាទាំងអស់ទៅជាលុយសុទ្ធតើវាមានចំនួនប៉ុណ្ណាតើយើងអាចលក់អ្វីៗទាំងអស់ភ្លាមនឹងបានជាលុយនឹងបានជាចំនួនប៉ុណ្ណាកាលណាគេថា liquid អានឹងគេបានន័យថាចឹងអញ្ចឹងកាលណាយើងនិយាយអំពី bank យើងនិយាយអំពីធនាគារបានន័យថាម៉េចបានន័យថាអានេះយើងនិយាយអំពី risk គេ liquidity risk បានន័យថាតើយើងមានអាចតើយើងអាចមានលុយគ្រប់គ្រងបើសិនណាជាអ្នកដែលគេដាក់លុយនៅនឹងធនាគារចង់ដកលុយតើយើងមានលុយអាចឲ្យគេដកបានឬក៏អត់បើយើងអត់តើយើងលក់អ្វីៗទាំងអស់ងាយដើម្បីឲ្យសងលុយទៅគេវិញបានឬក៏អត់អញ្ចឹងយើងត្រូវនិយាយបន្ថែមទៅទៀតធនាគារនីមួយនីមួយគេមានច្បាប់គេថាត្រូវមានចំនួនលុយជា reserve អានឹងខ្មែរយើងហៅថាទុនបម្រុងទុនបម្រុងតាមធម្មតាធនាគារនីមួយនីមួយត្រូវមាន10%និយាយឲ្យងាយយល់ឧបមាថា deposit អ្នកដែលគេដាក់លុយនៅនឹងធនាគារសរុបទៅទាំងអស់មាន $1,000អានេះគ្រាន់តែនិយាយឲ្យងាយយល់អញ្ចឹងបានន័យថា reserve 10%ត្រូវតែមានប្រមាណត្រូវមាន$100អានឹងជា10%ចុះបើសិនណាជាយើងអត់មាន100អានឹងខុសច្បាប់ទី1ទី2ថ្មីបើសិនណាជាយើងមាន100ក៏ប៉ុន្តែអ្នកដែលគេដាក់លុយនៅក្នុងធនាគារយើងគេចង់ដកមិន100ទេគេចង់ដកឧបមាថា500យើងបានលុយពីណាឲ្យទៅគេម្ល៉ោះហើយគឺថាអានឹងជា liquidity risk ជាហានិភ័យអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយបន្តបន្ថែមទៀតអំពី liquidity risk សម្រាប់ bank សម្រាប់ធនាគារនីមួយនីមួយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំទំថាគេត្រូវមាន reserve ជាទុនបម្រុងយ៉ាងតិចណាស់ 10% នៃ deposit លុយដែលគេដាក់នៅក្នុងធនាគារហ្នឹងបើសិនណាជាយើងអត់មានអានឹងជាបញ្ហាជា risk ជាហានិភ័យច្បាប់គេបន្ថែមពីលើនឹងទៀតគឺថាចប់ក្នុងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃពេលក្រោយពីធនាគារបិទបានន័យថាយើងសរុបទៅលុយយើងមានប៉ុណ្ណាដោយខ្ញុំទំថាអញ្ចឹងបើលុយគេដាក់ចូលសរុបទៅមាន1000យើងត្រូវមាន 10% សំកល់ទុកជាទុនបម្រុងបើសិនណាជាអ្នកដែលគេចង់អតិថិជនរបស់យើងដែលចង់ដកលុយយើងមានលុយឲ្យគេអានឹងគ្រាន់តែជាការបម្រុងទុកប្រសិនណាបើអ្នកអតិថិជនចង់ដកប្រាក់អានឹងយើងមានម្ល៉ោះហើយក្នុងឧទាហរណ៍របស់ខ្ញុំ1000ដុល្លារសរុបទៅយើងត្រូវមាន100ស៊ីសងមួយថ្ងៃនឹងវាខុសគ្នាប៉ុណ្ណាយើងបានទទួលលុយប៉ុណ្ណាហើយយើងសរុបទៅវាមានប៉ុណ្ណាបើសិនណាជាយើងអត់មានលុយពីព្រោះយើងដកលុយនឹងទៅឲ្យគេខ្ចីផ្សេងទៀតយើងប្រហែលជាអត់អាចមាន 10% នេះអញ្ចឹងច្បាប់គេមួយទៀតគឺថាយើងអាចខ្ចីយើងអាច borrow ពីអ្នកណាពី Federal Reserve ពី The Fed ធនាគារកណ្ដាលឬមួយយើងអាចខ្ចីពីធនាគារផ្សេងផ្សេងទៀត banks អញ្ចឹងអានេះយើងនិយាយអំពី liquidity risk បើសិនណាជាយើងអត់មានទុនបម្រុងហ្នឹងគឺថាជាបញ្ហាខ្ញុំនឹងនិយាយបន្ថែមទៀតពីព្រោះកាលណាយើងនិយាយអំពី Silicon Valley Bank ហើយនឹងធនាគារផ្សេងផ្សេងទៀតវាមានបញ្ហាតាក់ទងទៅនឹង liquidity risk បន្តមកទៀតហានិភ័យដែលខ្ញុំចង់និយាយគឺជាអត្រាការប្រាក់ interest rate កាលណាវាឡើងវាធ្វើឲ្យពិបាកធនាគាររកលុយចំណេញបានច្រើនពីព្រោះបើសិនណាជាយើងខ្ចីលុយថ្លៃយើងយកឲ្យអ្នកដទៃខ្ចីក៏យើងមិនសូវបានចំណេញច្រើនគេអានឹងទី1ទី2កាលណា interest rate goes upកាលណាអត្រាការប្រាក់វាឡើងមនុស្សភាគច្រើនគេអត់ចង់ខ្ចីទេអត់ចង់ខ្ចីយកទៅទិញផ្ទះទៅទិញអីឬក៏បង្កើតអាជីវកម្មអីគឺថាអត់មានអ្នកគេអត់សូវមានអ្នកគេខ្ចីលុយម្ល៉េះហើយធនាគារមានហានិភ័យអីមិនពីព្រោះរកលុយមិនបានពីព្រោះអត់មានអ្នកណាគេខ្ចីលុយឬក៏អ្នកខ្ចីលុយតិច
Yang tiết thì nia kia mùi mùi đôi khi ông tha vì môn chân kỳ dục lùi dương nâng tấu ở nhà để tế cháy rưu mùi có kỳ ái dục tấu thuở investment đặt nâu ở vay xem xem tiền. Tam thoa mà đá thì nia kia bị dục lùi dương đã nâng dục tấu invest nâu nâng ở vay nâu đôi chia mua là bát bom nols à nâng dương hào thá bonds. Karena interest rate goes up, tầm lãi bond chốt cao. Chẳng ban này tha mấy. Ban này tha bảo xe na chia dương tinh mà rồi đà lá. Cả bà lãng, we are no tầm lãi mà rồi đà lá đi. Vì ai chia đôi tha cao sập ra mấy. Có bình tái bảo xe na chia dương thua bì nì dụa nâng bonds, nâng mù lạ bạc bầm nô nâng bảo xe na chia dương đã hơi dương rong chăm vì là hốt đò thằng ngày vì đáy. Bởi xe na vì tầm lại mà rối, dưỡng bàn mà rối bình. Có bằng tay, bởi xe na interest rate, à tra ca pra lao nhận ní hay dương trâu ca lối, à lâu ní, dương trâu từ lúa, dương mình lúa bàn tầm lại mà rối thì vì ai chia cao sập, rồi có cao pra mấy, à nó còn thể chia tìa họ. Đôi chứ này, bởi xe na chỉ dương trâu ca lối hay dương chọn lúa, dương lúa ở lâu ní, dương nâng khả. Mà giang tiết, interest rate thuế bởi xe nà chìa trả ca pra lãng chống ca đại dương bàn chỉ đuôn lôi đại dương đã nâng bàn chìa riêng rò trái mía nâng cứ tha có vi lãng tạm nâng đại. Có phần tái là tầm lái mũ lạ bạc bùm nô nâng vì chô thảo. Đôi khi nhóm tâm tha chứng mà lãi cả nà dương chọn lúa dương bình lúa bàn tầm lái mà rồi đôi dương tinh môn tử bồn. Mình miên tầm lái đôi dương ở đại chô tâu môn tử bồn đại dương tinh bond khiêm chăng như vậy thành chân này ok chăng ở lâu nướng bắt to mà tiếp khiêm chăng như vậy ông bị Silicon Valley Bank hỏi nướng thì nhớ kiếp xem xem tiền ok miền đôi chim mua hào thà Signature Bank Signature Bank Silvergate Bank bên tai sầm khán khiêm như vậy ông bị Silicon Valley Bank hỏi khiêm nướng rạp bóng phun táo bảy hà mũi ná để thua ôi ធនាគារទាំងនេះរលំទី1 Silicon Valley Bank ជាធនាគារដែលឲ្យលុយទៅដែលឲ្យលុយទៅក្រុមហ៊ុនដែលគេហៅថា startup startup បានន័យថាមិនបានន័យថាក្រុមហ៊ុននឹងទៅនឹងចាប់ផ្ដើមឲ្យក្រុមហ៊ុនទាំងនោះនៅក្នុង technology ហើយយើងនិយាយអំពីក្រុមហ៊ុនដែលទៅនឹងចាប់ផ្ដើមម្ល៉េះហើយគឺថាក្រុមហ៊ុនទាំងនោះត្រូវការលុយយ៉ាងច្រើនខ្ចីពីអ្នកដទៃមកគេហៅថា venture capitalist capitalist បានន័យថាម៉េចបានន័យថាអ្នកទាំងអ្នក capitalist នេះ venture capitalist នេះគេមានលុយច្រើនណាស់ម្ល៉េះហើយគេចង់ជួយក្រុមហ៊ុនទាំងនេះដើម្បីឲ្យវាដើរទៅមុខហើយគេនឹងបានចំណេញពីព្រោះគេឲ្យក្រុមហ៊ុននេះខ្ចីមិនមែនឲ្យខ្ចីទៅទេគេឲ្យខ្ចីហើយគេយកជាភាគហ៊ុននៅក្នុងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងអញ្ចឹងបានន័យថាម៉េចបានន័យថាឧបមាថាគេឲ្យ1 million dollars អញ្ចឹងគេចង់បានឧបមាថា25ភាគហ៊ុននិង shares និងភាគហ៊ុននៃក្រុមហ៊ុនអូខេអាហ្នឹងគេធ្វើអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងគេយកលុយហ្នឹងទៅដាក់នៅឯណាគេដាក់នៅ Silicon Valley Bank ដើម្បីកាលណាគេត្រូវការគេអាចដកចេញដកចូលដាក់ចូលឬបញ្ចេញបញ្ចូលតាមធនាគារហ្នឹងឯងអញ្ចឹងពីព្រោះ interest rate អត្រាការប្រាក់បានឡើងតាំងពីឆ្នាំ2022ហើយ the Fed គេពីព្រោះ the Fed គេអ្នកជាចាត់ចែងតម្លើងឬក៏បញ្ចុះ interest rate ខ្ញុំដាក់ I for interest rate ដល់ពេលអត្រាការប្រាក់វាឡើងក្រុមហ៊ុនទាំងនេះជាក្រុមហ៊ុនដែលទំនឹងចាប់ផ្ដើមម្ល៉េះហើយគឺថាគេត្រូវចំណាយលុយយ៉ាងច្រើនដើម្បីគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនរបស់គេដើម្បីឲ្យវាដើរទៅមុខអញ្ចឹង Federal Reserve គេតម្លើងអត្រាការប្រាក់ដូច្នេះក្រុមហ៊ុនទាំងនេះមិនអាចខ្ចីលុយយកមកប្រើពីព្រោះតែអត្រាការប្រាក់នឹងវាថ្លៃថាម្ល៉េះហើយគេប្រើលុយដែលគេខ្ចីរួចទៅហើយគេដាក់នៅនឹង
Silicon Valley Bank nè. Đối chứ này, không phải chứ bọn đi bị bố lôi về thái và xa nà chì dương chạy lôi thầm ấy mà là hơi kì bà lôi chả đại kì chạy bị muốn cao interest rate viên nâu thao cao ở tra ca bà viên nâu thao cheap rate. Đối chứ này, Silicon Valley trâu miên lôi áo krong hôn tàng đi đọ dọc mô bà withdraw. Có bản thái bà nhà hà dàng mấy bà nhà hà bị bố đôi khi chúng ta bị môn chân thì nhiệt kia kế cầm nọt ối tạm cho bác cứ thà trâu miên đọc phía rồi có bản thái ở lâu ní krom hôn chân ní trâu ca lối mình trâu ca trâm tại đọc phía rồi cứ thà trâu ca lối dàng chào hỏi Silicon Valley Bank ọt miên lối cổ ối kì chân trâu thua dàng mấy mà là hai anh chia vậy anh đang chia liquidity risk để khi mình dễ rồi ta hỏi liquidity risk vì bố dưỡng ăn miền lôi ở kì kì chẳng đó dưỡng ăn miền lôi ở kì bà nhà tì bí cứ tha Silicon Valley Bank dốt lôi để kì tao đạt nâng tao đạt nâu nâng ở vậy đạt nâu nâng long term bonds long term bonds đôi khi mình tha chẳng anh đang chia mua là bạc bầm nón ở mình trâm tại tha đã nâu nông long term bonds kì đã nâu long term bonds đại miền rìa bê cầm nót sam sập chân nằm dưỡng trâu ca lùi ở lâu ni dưỡng mình ai chăm sam sập chân nằm là bởi dụng lùi đau rồi bỏ dưỡng một vịnh bàn thì hỏi chống đại dưỡng bàn từ tua bì bonds nâng rò trái miếng có vì mình group chân nguồn ai nẹ đề kì đã lùi chỉ krom hôn chỉ startup company ni thì là hỏi dương trâu thôi dạng mấy dương trâu luộc luộc bonds rồi bỏ dương đôi khi ông ta bị muốn chân bờ xa na vì mình toàn đo ngay vì đại ơi mà dạng tiên ở tra ca bạc vì láng tầm lại bonds nâng vì chỗ thảo mà là hỏi bờ xa na chỉ dương luộc dương đừng khát đối chỉ tràn hỏi anh đang hỏi để Silicon Valley thôi kì luộc hỏi khát khát bởi mán khát $1.8 billion hay đối với bạn kỳ lụa phía hôn bị bố ọt miên lôi áo nẹ đế trâu cá đỏ rạ rô bó kê chênh bì thờ nia kia krom hôn tiếng nữ trâu cá đảm bởi dục một đồ chìa áo lôi tàu cả mà có rư gò tinh là bó ni thật tinh là bó nô rư gò vay xem xinh không cá châm nai rô bó kê expenses ở vầy đã thua áo chìa bà nhà hà rất là thông tự tiết xâm rạp Silicon Valley Bank cứ thờ nia kia ni bàn bà ca tha kê trâu cá lôi chật chiêng $2 billion đảm bấy ẩm piêu về nhiều rộ nẹt để chẳng đạt lùi bên chỗ tàu khăn thân nhiệt kia rồi bỏ kì tại tôi tàu vinh nẹt để miên lùi nâu khăn thân nhiệt kia rồi tàu hơi nóng khăn nhiệt đỏ lùi rượt tàu tràn tàu tiết chân bì thân nhiệt kia hơi venture capitalist để tạm thoa mà đã chui rộm hôn startup tàu lùi nụ kì mình chẳng đạt lùi tàu khăn thân nhiệt kia đi bằng thêm tia tê là hai bà nhà hà ni ri rực tại thôn láng hai thua ôi mà nu rực tại rực tàu đọ lùi rực tại tràn làng tiết là hai Silicon Valley Bank trâu bàn đua đòi nghi hỏi dạng chạm phong đề hỏi mù là hai tầng nu hỏi đại thêm tâm bằng hai bằng phốn đại thua ôi thì nì kia ni fail đại thua ôi việt đua rồi lộn nhấn cõi một quy năng một tạo miền hai away cứ thà FDIC đã khiêm đi dễ đâu nâng đam từ bốn video ní kế but close the bank close SV Silicon Valley Bank hỏi kỳ bán bạc ca thà bà sân hà chi dương miền bán đã bì rồi 20.000 đô la công bà rộm dương đường bán lùi từ bỏ dương một quỳnh có bình tái đôi khiêm thà nâu nâng đam video ní bà sân hà lưu bì rồi 20.000 dương miền cả khát bỏng có bình thái bọn quân đang dạng mấy Federal Reserve hơi nâng US Government kế mình chọn ối thì nia kia ní thì nia kia vừa rồi lông rùi ta hơi có bình thái kế mình chọn ối bị chia chốn ở nôm kia tự đọ lùi bì thì nia kia group tăng ó là hơi nâng chia phải hà nông bật tì
là hỏi FDIC, Federal Reserve, hỏi nâng US Government kì bàn bà ca tha dàng mấy kì tha lâu kì bà ca chế bạc mùi thầm mây thiệt. Xâm rạp bần to bì thang ngay đại kì bà ca tàu bà xà nà chìa thình nìa kì trâu ca lùi. Kì mình chăm bài lụa mù lập bàn bùm nô rồi bỏ kì rư co. Vì nì dụ ở vầy xinh xinh đại miên thế cứ tha kì ai borrow. Khi ai chạy lối vì Federal Reserve đảm bấy dụng một song ở tệ thị trấn đá trong bán đó lùi rồi bỏ cái chênh bì thân nhiệt kìa. Hỏi bằng thêm bình đăng tiết kì bán bà ca thá anh đang đôi kì cài chứ bạp chẳng kì thà công bà rõm ấy bà xa nà chì dương bán đã lùi đầu đường Silicon Valley Bank lưu bì bì rồi hà sập quán kì nâng vậy ở trong tôi kỳ thật kỳ nâng chui trên ao thì bàn tay chui trên ao là biếp nát khi mình toàn chứ ba điểm là hơi khi mà còn ở trong ra bỏ quên tha lâu ní một đầu thứ ngày ní cứ tha FDIC Federal Reserve hơi nâng US Government kỳ thật bà sân á chỉ dương miền đạt nâu nâng Silicon Valley Bank lâu bì bì rồi hạ sập quán dương mình trâu bà râm tha nâng bạc lùi nụ tế kỳ bà chạy dương thạc dương nâng bàn tự tù lùi rồi bà dương một vị. Chẳng vì bùa thì nì kìa bay rùi ta hơi đè rồi lùng thà, đè fail. Chẳng vì bác bùa tự đo stock market. Stock market bàn cho dàng chả rãn. Nâu thức ngay tù bốn đè dương bàn đăng tha Silicon Valley nâng vì đùa SVB. Bên tai cầu bị Ratapi ba nấu sát Ratamri Federal Reserve hay những FDIC thạc kỳ những kỳ bạc ca tha dương mình trâu bà rõm bà xa nà chì dương miên bì rồi hà sập quán lưu bì bì rồi hà sập quán ta phì ôn bì lao bò quỳnh có bên tai bà ta mơ tấu mình đứ tu tấu nấu miên ca bà rõm bì bro dương mình đăng cho bà ta thì đi kia xem xin đại dương miền Prat nâu nâng khăn ông thì đi kia tặng nốt ai rồi lùm đại rư gọt quay đây xong khán khi em chọn bằng hai bà phôn tao bà bọn thì đi kia vì miền đầm nào ca dạng nào vì miền ca thì đi đòi FDIC nâng hồi Federal Reserve kì miền mục nghĩa kì dạng nào khăn ông ca đầm lao rư gọt mình cho ạ tra ca bà hồi ở vì miền ca bà phôn tự đó thì đi kia đã bị hàn là phê xâm rạp thì đi kia đã ai thua ở vì rù lùm hồi khi em bán như vậy bà phôn hãy quay bàn thân nhiệt kia Silicon Valley, Signature Banks, hay nâng Silvergate. Vì rồi lốm cứ thả đôi khi dân bì bro interest rate risk, bì bro ở trả cả bà vì lãng vì chỉ hàn là phải hơi để bàn đá là ôi chia liquidity risk. Thôi ôi thân nhiệt kia mình miền bà chùm nuôn chia bà chia tuân bầm rộng. Bì bro ở trả cả bà vì lãng khua crom hun dal mien loi nau knong thenia kia tang nu trau ka loi yeung mok prao hai ke men chong khchei loi nau pachaban ni pi pru vi thlai no hai ke yok loi dal ke mien nau knong thenia kia ruoch ta hai dal ke ban khchei ka atra ka pa nau tiep alau ni ke chong do yok chran hai thenia kia ot mien loi o ke mla hai thenia kia trau luok trọt xâm bát rư có investment rồi bỏ cái lũ tàng khát mà là hai thua ai thân nhiệt kia đùa rồi lùng. Hồi nâu phát cho bán ní bởi chìa chôn nâu xa ra đầm rách miên ca bùi bà rắm vì bùi vi tẹ tôn tàu nâng xa phị hôn hồi nâng vầy xem xem tiết đồ chìa inflation rư môi có recession. Chẳng xâm rạp video này tập bản ảnh tế nhằm chuông kia lực cao tiền. Họ cũng đã bán mơ video này complete like, subscribe, hỏi nâng share. Bye bye.